Atu zan caah special speaker kan sawmmi MP Pu Ṭial Ling biatawi chim dingah kan rak sawm. Kaa lawm ko. Nihin ni caan ah upat awk tlakmi Mizoram State Chief Minister Pu Zoramthanga le CAM Chin Association of Maryland Director le rianṭuan hawikom vialte hna le hi program ah a rak telmi Chinmi vialte a lang in nan kut kan tlaih hna. Na thaizing caan ah bantuk na sunglawi ah caan nan ka pekmi hi keimah kha tlumtlak ca si ka ruat hrimhrim lo. Nan ka dawt caah si ti hi ka zumhmi a si. Cun keimah nakin tampi chimthiammi le mifim an um kho zongah a bantuk caan ṭha ka pek cungah hin kaa lawmh pinah Pathian zong a min ka thangṭhat. Ka nunnak cio ah Pathian nih thluachuah kan pe cio ko seh tiah lawmh ṭhan ka duh. Kan hnu zarh ah Thlantlang khua inn 160 leng kang. Falam peng, Mindat peng ka dangdang zongah inn kang. Cucu ralhrang hna kut in a si ti cu a fiang. Cun kan minung hna tampi ramlak ah raldohnak ah an kal i an nunnak a liam. Cun kan mifim le kan pastor ṭhaṭha nih an kan liamtak, a lak in an nunnak pek. Cu vialte cungah cun hika na thaizing caan i caan hmangtu le a rak ngaitu vialte nih kan ngaihchiatnak kan langhter ṭhan i upat hmaizahnak zong kan in pek hna timi kha kan hmaithi ah telhchih ka duhmi a si. Miphun pakhat nih na singlawi an nei cio. Cu nu sunglawi hna cu phun hnih in ṭhen khawh a si. Pakhatnak ah culture le zumhnak ruang in a rak chuakmi sunglawi. Pahnihnak ah ram dothlennak le politics ruangah a rak chuakmi sunglawi tiah ṭhen khawh a si. Amah bia zoh usalaw Kawlram ah Kawl nih an culture le zumhnak in an tuahmi nu sunglawi cu Zilong Puai Kachin an ti i an thar a si. Cun Independence Day timi cu January tluk a si. Cu ve bantuk cun Chinmi hna nih kan ngeihmi ni sunglawi ah hin politics lei ah pehtlai in February ni kul Chin National Day kan ngei i cun a pahnihnak ah culture le a rak chuakmi zumhnak le a rak chuakmi puai cu atu i Tho puai Chin New Year hi a si ti cu fiang tein kan hmuh. Cucu Tho he atu i Chin New Year timi hi kan pupa chan ahcun hlan lio ah thlaithar tho tho tiah kanmah Hakha Thantlang lei nih cun minsak a si i Tidim Falam nih phundang cio lo i thlanglei kan unau hna zong nih anmah le hoih cio in min an rak auh. A caan khat te ah an rak ser timi tu cu October dih lei ah an ser cio ti cu fiang tein a lang. Hi kong hi sau ka chim ti lai lo nain a duhnak tawi tein keimah khawh in fianter ka duh. Lai tho tho i a sullam a sawhnak te hi zei a si tiah dawtnak a si. Kan kum thar caan, kan voi caan ah lunglawmhnak tampi kan nei cucu kan kum thar cu a si. Cu ahcun kan ngeihmi tirawl hna kha kanmah lawng ei si loin kan i kan innpa cu thlang le cun unau khat le hmunkhat ah hmanṭi ti kha a si ko. A sullam cu kan ngeih ngeih khat kan chiat chiat khat kan ṭhat khat tinak dawtnak lungthin lungrualnak lungthin kha a langhter tiin ka hmuh. Cucaah cun hihi ka pupa hna nih an kan rohmi rothil robia a si ti cu fiang tein a lang. Cucaah nihin ni ah annih an tefa hna nih hi robia thil ṭha tuk lungthin put ṭha tuk an kan rohtakmi hi pehzulh peng ding kha ṭuanvo kan ngei ti zong chim ka duh. Cu lawng si hlah kan te kan fa hna san tiangah hi lungput hi thlau lo dingin ro bantukin kan pekchanh khawhnak hnga ding zong kha tiah kan sawm hna. Cucu nihin ni i CAM in nan tuahmi zong hi cu lungput cu a si tiin ka hmuh. U Ni Ngun Chan thawk in kan Lai kumthar cu duhsah tein a lo ziahmah i Laimi tampi lungthin zongah tlau a timh lio ah a hnu ah kan theihnak tawk ah kum 2000 hnu in Hakha khua ah kan pa Reverend Van Hre nih tho a rak tuahpi hna ti cu kan hmuh. Cu thawk cun hmunkhat kaa kip ah tuah si Rengkun Lai Chiatṭat zong nih kum 2000 kum nga in kum fatin te an rak tuah kan tuahmi cu zapi theih in chim ṭhan ka duh. Chin News te bunhmi hi a hmaan ngaingai ti a si. Ziaticun Lai Chinram i ummi pengtlang hna nih mah le holh cio in kan bunhmi a caan aa khat ko caah hin Chin New Year tiah kan ti a si ahcun hmunkhat ah tuah kho ti a si lo. Hi nih hin nikhat ah tuah ti kho hna a si lo. Hmunkip ka ummi Chinmi hna nih lungrual tein kan tuah a si ahcun cun cun lungrualnak a pek. Cu lungrualnak cu thazaang ah a lut lai i a cang lai i kan ram hruainak le kan ram ṭhanchonak zong ah hin thazaang pakhat a si lai i bawmchum ṭha bik a si lai ti zong hi ka zumhmi a si. Tulio Kawlram ah ralhrang hna nih khop an tuah hnu in khuamipi nih harnak an ton cuahmah lio a si. Mi tampi an thi. Cucaah cun nihin ni ah ka chim duhmi cu minung pakhat kan thi ah kan fale pakhat an thi ah pahnih chuak ṭhan a si. Kan mifim hna pakhat an kan kaltak ah pahnih chuak ṭhan zuam a si. Kan inn dot hnih a kang ah a hnu ah dot li saknak a zuam ṭhan a si. Cucu lungthin cu ngei a si lo. Lungdong Democracy, federal democracy ram khat ah hin tlolh lo kal ti hna usih ti zong kha na thaizing ah a thar in sawm ṭhan kan duh hna. Cucaah cun nihin bantukin CM nih nan tuahmi hi a ṭha tuk. Hihi tho lungput, Chin New Year lungput a langhnak a si pinah kan Laimi, kan Chinmi hna lungrualnak petu zong a si. Cucaah cun vawleicung kil i ummi Chinmi hna umnak kip ah a bantuk thil hi tuah khawh cio si selaw cucun cucu Chinram mi nan unau hna caah thazaang ṭha si lai. Ziahticun ramleng ummi ramkha i ummi hna cu Chinram ummi hna hi kan thlalang nan si ti zong hi philh hlah u tiah nawlh ṭhan rih ka duh. Atu lio i kan ton ciammahmi harnak a chuah ruangah hin kanmah zong hi lungrawk le Chinmi zong hi lungder kan fawi. Chinram ah a sanain atu lio kan tonmi he pehtlai in ramleng lei mi unau hna nih kan ram ah kan herhmi zeizongza zeizongza a kan tuakpiaktu cu ramleng um kan unau hna nan si. Karlak ah chim ka duhmi cu USA ram le a dang hmun dang ah biakinn cio in siseh, pumpak in siseh, nu nih siseh, mino nih siseh, kan ram harnak chuak nan ti i Chinram caah fundraise phunphun in nan tuahmi kan hmuh tikah hin hi nih hin Chinram ummi nan unau hna thazaang tam tuk an kan pek ti nawlh ṭhan ka duh. Chinram ummi kan nan unau hna kan mitthli a hnawttu cu ramleng ummi kan unau hna nan si tu zong nawl ṭhan ka duh. Kum thong ni hlei nga Hakha khua le Chinram ah mincimh a chuah tikah ram a rawh tikah culio zong ah cun ramdang thazaang in tampi kan mitthli aa hnawt ti zong hi nawl ṭhan kan duh. Cucu tho lungput zong a si i ramdang ummi kan unau hna nih kan pupa hna nih an rak ngeihmi lungthin put pakhat le pakhat ngaih a hrawmnak lungthin kha nan ṭhan lengmang i cucu nan ngaihchiat kha nanmah lawng kan si loin kan unau harsa zong nih hmang ve hna seh, tem ve hna seh ti duhnak lungthin a si cu fiang tein a lang. Kan ram harsatnak ruangah, ralthawhnak ruangah Chinram in mi tampi cu tiral kan rak tin tawn, kan rak ti tawnmi Mizoram lei ah fuh a si. Cu tikah Mizoram um unau hna nih kan unau hna harnak an ton caah an kan fuh an ti i lungtho thanuam tein cohlannak an neih ti cu kan hmuh. An cungah lunglawm tuk hringhran. Cucu Thantlang khua mei nih a kangh cu Lawngtlai khua mei nih kangh ti bantuk in an kan hmuh. Cun Thau khua mipa a rawlṭammi cu Sangau khua pa a rawlṭam ti an hmuh. Cu nih cun thisa khat kan sinak cu a langhter. Nihin ni caan zongah Mizoram hruaitu Chief Minister Pu Zoramthanga cung zongah hin kan Chinmi vialte aiawh in lunglawmhnak bia chim ṭhan duh rih. Amah le acozah nih India ram pumpi cozah bia zong kha khat ahcun kan i kan unau sinak kha tlolh lo tein an hruai hna. Cu lawng si loin CSO lei le YLA, YMA, ZP le a dangdang hna nih zohkhenhnak tampi an kan tuah ti zong kan hmuh tikah Mizoram cozah le Mizoram ram pumpi ummi minung hna minung vialte kan unau hna chung lawmhnak bia chim hna kan duh. Hi nih hin a langhtermi reflect tuahmi cu Mizoram ummi le Chin ummi cu miphun khat kan sinak, unau chuakkhat kan sinak, thisen khat kan sinak cu zeihmanh nih upadi zong nih then kho lo, Tio le Bawibu zong nih then kho lo timi a langhter. Cucaah cun atu lio ah hin kan tonmi thil hi hmailei kan tefa chan tiang tuanbia in zungzal ko seh tiah saduhthahnak kan nei. Kan Lai tuanbia Mizo le Chinmi kan i pehtlainak tuanbia thar zong an tuan an tial cuahmah tiin ka hmuhmi a si. Atu i harnak kan tonmi hin lungzornak chuak hin hlah seh, lungdonghnak chuak hin hlah seh. Laimi, Chinmi kan ahhin keimah ka saduhthah pakhat ka hmuh ning cu chimphuan ka duh. Chinmi hna hi rian kan ṭuan tikah responsibility and accountability timi Kawl hlan dah selaw tawun zumuk tawun kha hi a zatceo kan nei sok. Asinain transparency lei ahhin kan tha der tiin ka hmuh. Cu nih cun reverse effect a tuah hna i accountability le responsibility lei tiang zong hi a ṭhanchonak a donhter. Cucaah cun ṭhanchonak a donhtu hihi transparency kan neih lonak, dinfelnak kan neih lonak hi Laimi nih kan doh kan doh ti pakhat a si ti zong in ka hmuh fawn. Cun Chinram hi zeitindah federal hmu selaw kan nun lai ti biahalnak hi voikhat voi hnih kan ton ṭheo. Mah he pehtlai cu tlawmte phit ka duh. Chinram ah vawlei tang chuak zinan lungvar kan nei lo. Chinram ah gas zong kan nei lo. Asinain vawleicung ummi kan thingpar le kan thingkung le kan vawlei hi kan zinan khor an si, kan lungvar an si. Chinram ah gas kan nei lo nain kan tisor le kan davat hi gas nakin a dong lomi deposit a thlurpi kan nei tiah ka hmuh. Cucaah kan herh bikmi cu uknak ṭha kan herh. Cucu uknak ṭha hmuhnak atu ah nanmah kanmah ramchung ramleng ummi Chinmi vialte nih kan dohmi kan tuah cuahmah mi cu a si tiin fiang tein chimphuan ka duhmi a si. Unau le nulepa hna, a rauh hlan ah kan ram ah khua a dei hrimhrim lai. Cu tikah hi Chin kum thar zong hi kan Chinram ah holiday ah kan ser lai i kan miphun cawisannak ah sunglawi tein kan hman kan hmang ṭi ṭhan te hna lai ti saduhthahnak nganpi he caan ka ngei rih lai. Ka lawm, ka lawm tuk.